Untung ada nomor panjaitan, bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku lekas naik, makan daging anjing pakai sayur kol. Untung ada nomor panjaitan, boleh naik dengan percuma. Dan sopan lagu nanti Oma mulu dicapur-capur lagu kereta di luar sayur kol. Malo, selamat pagi Pur TV. Nggak mau ngopi kamu? Tak mau ngopi. Rotu siapu. Pakai gelas mama papa. Jadi ada masuk nikah dari waktu buru penjahitan. Ada undang buru penjahitan. Jadi amak penjahitan tuh. Jadi di sana buri ya. Adong mah tolu si tua marga penjahitan, si Matupang, dohot marga si Torus. Jadi mulo dihuriapkan atar otik dope ahana dan pola torop dope ruasna. Jadi adong masa ada amai sih. Jadi amat taong dangi mulo situasi penjahitan nona marjamita mabuat jamita. Ringkas tutu kari jong. Jala rajin do imani cata imana do suri jamita. Ale molo situa situ urus do si Matupangon. Dakya olon macata to. Jadi si arong matingkah nion niawat taon molo marjamita situ urus dohot si Matupangon. Ay si pata may osos pat natulati. Si pata maggarug-garug mana kan. Jadi mau si penjahitan na marjamita lengkap do ibuan ni mana catatan na. Catat mana mak sian ay pembuka satu ay penutup. Ay mulu si tubang dohot si turuson tak lasoheo lo nacara. Ija ko besok ni mulu lungcuk pangari minggu mulu isung kulit tanah. Amang kita bar minggu dulu malas au situ harus berjamita. Jadi adung masa ada dungan nih sih. Terus doi parrau na matau. Ayah sih matau na rohani dungan na kan. Mulo si penjahitan na berjamita. Ring naringka sama tau. Nah ini mulo situ harus dohot si tubang na berjamita. Ay sering don absenon dan nawan solo macata isip do absenon. Jolo pipte jo. Jolo busuk jo keluar mar minggu na rohani. Dengan nyongkan. Itu keluar mar minggu mah. Pasti ki si amang si penjahitan na berjamita. Lu keluar mar minggu kan di luar 3 rejai. Besok kum mato-mato. Lain na. Ibu na. Mana kocua. Ay suku-suku doro aku terus ba merek kamu lu balai dah. Wow bae na. Now, uparwahon molo amang si penjahitan marjamita ay terus do lang nagcatat. Jana molo ngajadwal niya amang si penjahitan na marjamita. Ada ki absen lain na dongan nyo. Alay molo humereng molo amang si Torus dohot amat ta si Matubang ay nasi di ka do lay absen ay bawa roy lay narong no masalah nilai do tu si Torus do si Tubang na dongan nyong kan Roma mangan mo si amat taon daw lay nabuti do naringkas doang mencatat mulo si penjahitan jala lomoro aku mulo si penjahitan na mabuat jamita ay cocok do terus lay jamita ni masih penjahitan dohot erek-erekku alay parwaon mulo jamita di si Torus do jamita ni si Tubang dah kia cocok untuk erek-erek kon nang wapala si Bangka. Ano kan yun? Mahok po na tunarok ko. Tayo. Sabi siya nirit po ma. Ala nirikas niya matao. Sabi, ala na cocok doon. Gamita ni si Panjay na rin. Itu ere-ere niya matao.
Ayo upi. Horas.